Приглашаю. Киирбит. Фанфар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн бииргэ үлэлиир коллегалар, ветеран учууталлар, үөрэнээччилэр, выпускниктар. Добрый день. Добрый день, дорогие гости, учителя, ветераны педагогического труда, учащиеся и родители. Сырдык санаа дириҥ билии иитиллибит биһигэр, күннэтэ тиэтэйэр оскуола дьиэтигэр үөрэр-көтөр тэбэнэттээх харахтаах, чоочугурас санаалаах чобуо дьоннуун алтыһар биир идэлээхтэрбитин оскуолабыт төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Учуутал муҥутуур күүс суолдьута, учуутал өркөн өй өрөгөйүн арыалдьыта. Бу күннэргэ Надежда Евгеньевна уонна Парфений Никитич Самсоновтар ааттарын сүгэр тапталлаах оскуолабыт төрөөбүт күнүн көрсө саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Сегодня мы собрались в школьной библиотеке, чтобы презентовать книгу, посвященную 105-летнему юбилею Хатасской школы. Наша школа славится своими традициями, любящими свое дело педагогами и благодарными учащимися. История Хатасской средней школы тесно связана с именами народных учителей Самсоновых. Четверть века, с 1948 по 1972 годы, работали они в нашей школе. Здесь они на основе анализа и обобщения лучшего педагогического опыта опубликовали свыше 130 учебников и пособий, статей в центральных и местных изданиях, успешно сочетали учебно-воспитательную работу. Сырдыкка кэрэҕэ уһуйар, соргулаах үлэлиир оскуолабыт, кэрэмэс кэнчээри саастаргын кэрэтин бигээбит биһикпит. Аар-саарга биллибит ааккынан, өрүүтүн үрдүктүк ааттанан, сахабы, сахаҕа аатырбыт ааккынан үйэлээх ырыаҕа эн ыллан. Тылы биэрэрбитин көҥүллээн оскуолабыт директорыгар Николай Владимирович Слепцовка. Дорогие наши ветераны, уважаемые участники торжественного мероприятия, во-первых, в прошлом году мы отметили 105-летний юбилей Хатасской школы имени учителей Самсоновых. И на общем собрании коллектива решили издать книгу или брошюру. И еще хочу отметить, что в прошлом году мы в школе открыли первую медиастудию. И сегодня мы видим работу, итог работы нашей медиастудии. Поэтому от имени руководства школы, от себя лично хочу всех поздравить с выпуском первой школьной книги. Пользуясь случаем, еще хочу сказать, медиастудия этим летом, она работала даже до осени, потому что мы впервые тоже выпустили выпускные альбомы четвертого класса, девятого и 11-го. Считай тогда четвертый, девятый, 11-й, это уже четвертое издание. Поэтому я надеюсь, что в дальнейшем через нашу медиастудию будут выпускаться различные издания. И в этой книге, ну, пару слов скажу, что в этой книге, и еще хочу сказать, что в нашей школе очень хорошо работает корпоративное волонтерство, финансовые составляющие это при помощи нашего коллектива. Да, потому что вот, как ранее я говорил, на этом собрании все общим решением приняли решение, что мы будем финансировать данную книгу. И, пользуясь случаем, я хочу тоже сказать слова благодарности моему коллективу. И мы подготовили всем подарок данную книгу. И в этой книге мы включили пятилетнюю, как отчет это, юбилейный выпуск как отчет. Поэтому я надеюсь, что каждые 5 лет будет тоже выходить данная книга. Уважаемые составители, вам огромное спасибо, дальнейших успехов и надеюсь, что не только будут пользоваться услугами нашей медиастудии, но наши коллеги и другие организации города Якутска. Всех поздравляю с выпуском книги. Желаю дальнейшего процветания нашей медиастудии. Всем желаю крепкого здоровья, успехов в работе. И, пользуясь случаем, хочу вручить слова благодарности, приветственные уважаемой нашей Маргарите Дмитриевне. Такое благодарственное письмо вручается уважаемой Галине Николаевне. Благодарственное письмо вручается Розалии Дмитриевне. И самому главному человеку, руководителю медиастудии Алтынхану Васильевичу. И это мероприятие без его участия не произошло бы. Хочу вручить благодарственное письмо. Он подключился, наверное, нашему уважаемому Ивану Михайловичу Филиппову. Иван Михайлович, вы подключились? Это вам. Огромное спасибо, что вы благодаря вам работает сейчас в нашем студии. Спасибо. Махтал буоллун. Аны билигин истиэҕиҥ үһүс Б кылаас үөрэнээччитин Нелли Никифорова толоруутугар оскуола туһунан хоһоону. Ага. У меня тут конференция сейчас идет. Ага. Дьэндэйгэ тупсаҕай тутуулаах саҥа үйэ оскуолата Хатаска оҕо аймах саҥата чугдаарар, дьол үөрүү күлүмэ сыдьаайар. Оскуола чиҥ билии биһигэ, оскуола чул олох уйата. Төрөппүт үөрүүттэн эппэйэр, алыптаах билиини тосхойо, учуутал долгуйа мичээрэр, уруогун саҥалыы салгыыртан. Билиигэ кэрэҕэ уһуйар үйэлээх дьоҕуру эниҥэр, көлүөнэ ыччаты үөрэтэр. Дьыл-саргы аартыгар эн да бат, кэлэҕэр аатыҥ ааттаныа, уонунан умнубат сылларга үөрэппит ыччатыҥ уруйдуо, үөрүүлээх эн дьоро түгэҥҥэр. Учитель, труд твой кропотливый, с каким трудом еще сравнишь? Ты словно сеятель над нивой, бесценный урожай растишь. Ты будто первооткрыватель, ведешь по жизни молодежь. Ты в тоннах знаний, как старатель, крупицу золота найдешь. Слово предоставляется главе администрации села Хатасы Пермякову Евгению Петровичу. Билиигэ кэрэҕэ уһуйар, үйэлээх дьоҕуру эн иҥэр, көлүөнэ ыччаты үөрэтэн дьол-саргы аартыгар эндабат. Оскуола чиҥ билии биһигэ, оскуола чөл олох уйата. Тылы биэрэбит Дьокуускай куорат үөрэҕин управлениетын начальнигын солбуйааччытыгар Тамара Николаевна Поповаҕа. Добрый день, уважаемые ветераны, Руслан Николаевич, Михаил Владимирович, директор школы, весь коллектив. Ну, сегодня мы присутствуем на таком запоминающемся важном событии, как с точки зрения истории, так и с точки зрения развития новых технологий. Как говорят социологи, вот длительность, продолжительность одного поколения – это 20-25 лет. То есть получается, что за 110 лет своей деятельности Хатасская школа, ну, в Хатасской школе сменилось уже 4 полных поколения. Это очень, конечно, богатая история. Это судьбы людей, это история жизни каждого педагога, каждого селянина. Ну и вот молодое поколение, те люди, ну молодое поколение не в том плане юного возраста, а но молодое поколение, которое сегодня работает в школе, это вот они в связи с тем, что вот действительно появляются новые технологии, у школ появляются совершенно новые возможности автономно работать, издавать учебные пособия, издавать вот такие серьезные исторические альманахи, снимать видео. Это все, конечно, позволяет, ну, как сохранить историю, так и ее развивать. Поэтому, ну, обращаясь к юному, пока, когда наш период, да, вот 20-е годы 21 века, и чем запомнится Хангала-Хатасская школа, какие традиции сегодня она поддерживает, какие развивает, это, конечно, вот тоже останется в истории. Но мы сегодня должны, конечно, жить сегодняшним днем, это я говорю, поскольку важен каждый день, несмотря на то, что ковидные условия нас ограничивают, несмотря на то, что холодное время года наступает, и вот тем более отрадно, что сегодня в 5 школах города Якутска школьные коллективы отмечают свои небольшие юбилеи. Ну и вот в прошлом году 110 лет отметила Хатасская школа, и сегодня вот вы презентуете сегодня книгу. Как бы вы нам ее, может, ну, у вас уже в сценарии есть, продемонстрируете несколько страниц. Очень хотелось бы, конечно, посмотреть, взглянуть. Но просто я рада за вас, что и за ваши возможности, и за ваши силы, за ваше желание, энтузиазм, вот именно вести поисковую работу, сохранять традиции, ну и каждым своим вот таким делом, конечно, вносить лепту в историю образования вашей школы. Ну и хочу, видимо, ну еще хочу сказать, что у вас ожидается вот пристрой. Представляете, сколько у вас перспектив, как и для коллектива, так и для учителей. Поэтому вот я здесь вижу вот ветеранов, Иван Михайлович здесь, Северо-Восточный федеральный университет. Поэтому я знаю, у вас очень сильные связи с научным сообществом по линии вашего технопарка. Поэтому, конечно, будем ждать лучших новостей на каналах и вот именно вести работу поисковую по сохранению, именно фиксированию, потому что хочу, вот как-то у нас сейчас время действительно информационных технологий, очень много информации, да, в день крутится. Там YouTube появилась, тут на Инстаграме, еще что-то вот как-то. И действительно вот издать в таком бумажном варианте труды ваших педагогов, труды ваших детей, это, конечно, заложена хорошая традиция. Спасибо за внимание. Спасибо, Тамара Николаевна. Бүгүн эҕэрдэлиир биһигини үһүс Б кылаас үөрэнээччитэ Винокуров Ваня. Вот с интернетом, конечно, связь не очень. Буолан билии көбүү кылаата эйигиттэн саҕаланар. Ааҕабыт, суоттуубут, уруһуйдуубут, ыллыыбыт, билии кэрэ эйгэтин биһиэхэ арыйаҕын. Кинигэбит тахсарыгар сыралаах үлэни көрсүбүт. Сүүрбүт-көппүт дьонунан буолаллар биһиги учуталларбыт. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Дьокуускай куорат баһылыгын общественнай билинии гранын хаһаайката, Саха Республикатын Ир Дарханын бочуотунай грамотатын хаһаайката Галина Николаевна Громова. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, методист Якутии бэлиэ хаһаайката Маргарита Дмитриевна Софронова. Розалия Дмитриевна Туприна, Надежда Якутии знак хаһаайката. Дьэ кинилэргэ тылла биэриэҕиҥ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бэтэрээн учууталлар, күндү биир идэлээхтэрбит уонна оскуола үлэтин сэҥээрэн истээччилэр. Үөрүүлээх түгэнинэн Хатасской школе 105 лет. Юбилейный выпуск. Оҕо сылдьан үөрэммит, билигин астына үлэлиир оскуолабыт өрөгөйдөөх 100 сааһын кэмиттэн номнуо 6 сыл ааһа охсубут. Киэҥ историялаах үтүмэн үгүс үтүө үгэстэрдээх оскуолабытыгар бириэмэ ирдэбилинэн араас уларыйыылар, саҥа сүүрээннэр киирэ тураллар. Ол туһунан бу кинигэбитигэр билиһиннэрэллэр. Оскуолабыт директора Слепцов Николай Владимирович Хатасской школе 105 лет традиции и инновации в новом векторе развития. Кини солбуйааччылара Яна Прокопьевна «Обновление содержания образования в условиях ФГОС». Диана Дмитриевна Васильева «Федеральная сеть научно-учебной лаборатории Агрокуб». Дьоһун саастаах оскуолаҕа үтүө үгэстэриттэн биирдэстэрэ таптыыр учууталларын идэтин баһылаан, саҥаттан саҥа эдэр специалистар үөрэммит оскуолаларыгар үлэлии кэлэллэрэ буолар. Парфений Никитич уонна Надежда Евгеньевна Самсоновтар, кэлин Тамара Парфеньевна Александр Парфеньевич, кини кэргэнэ Галина Ивановна оҕолору ис дууһаларыттан таптыылларынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө-мааны сыһыаннарынан, үрдүк культураларынан, олус үлэһиттэринэн киһи эрэ барыта холобур оҥостор улахан буукубаттан суруллар удьуор учууталлар үлэлээбит кэмнэригэр элбэх оҕо кутун туппуттара. Ол курдук, таптыыр учууталларын идэлэрин баһылаан, үөрэммит оскуолаларыгар өр сылларга үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Холобур, Клара Васильевна Калачева, Зинаида Алексеевна Громова, Капиталина Николаевна Старостина, Лидия Степановна Борисова уонна да атыттар. Ол курдук, иччэ элбэх Парфений Никитичтаахха үөрэммит оҕолор учуутал буолан кэлэн элбэх оҕону үөрэппиттэрин түмүгэр Парфений Никитич уонна Надежда Евгеньевна оҕолору үөрэтэр методикаларын кистэлэҥнэрэ, ньымалара элбэх оҕоҕо иҥэриллэн хаалбыта. Ол туһунан бу биһиги кинигэбитигэр «Ученики учителей Самсоновых», «Второе поколение учителей Самсоновых», «Третье поколение учеников учителей Самсоновых» разделга билсиһиэххитин сөп. Онтон кэнники сирэйдэргэ ааҕаҕыт, истиҥ иһирэх тылларынан суруллубут, билигин үөрэммит оскуолаларыгар үлэлии сылдьар эдэр коллегаларбыт ахтыыларын. Оскуола аата оҕо үөрэнээччи үрдүк ситиһиитинэн албан аатырар суон сурахтанар. Ол курдук «Достойный подарок юбилею школы» диэн разделга Россия таһымыгар инникигэ хардыы эдэр чинчийээччилэр кэмпириэнсийэлэригэр үрдүк ситиһиилэри дабайбыт оҕолор хаартыскалара, ааттара ааттан сурулунна. Бу кимнээхтэрий диир эбит буоллахха, Бурцев Николай билигин 11 кылааска үөрэнэр. Слепцов Тимур, Дьячковская Алина тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ. Чемирзанскай Максим онус кылааска үөрэнэр. Уонна саамай эдэр чинчийээччибит Уваровская Валентина алтыс кылааска үөрэнэр. Мин кинигэ туһунан кэпсээммин сахсыаҕа Маргарита Дмитриевна. Ол иннинэ мин этиэхпин баҕарабын, мин уонна Маргарита Дмитриевна иккис көлүөнэ Самсонов учууталлар үөрэнээччилэрбит. Оттон Розалия Дмитриевна үһүс көлүөнэ үөрэнээччи. Маргарита Дмитриевна уонна буолар Парфений Никитич уонна Надежда Евгеньевна алтыан сыл бүтүүлэригэр алта саастаах оҕо оскуола усулуобуйатыгар диэн Россия таһымынааҕы апробация кыттыыларын үөрэнээччитэ. Ити апробация биһирэбили ылбыта уонна Российскай Федерация сүрүн сокуонугар Конституциянан бигэргэтиллэн, Күн бүгүнүгэр дылы оскуолаҕа алта саастаах оҕолор киирэ тураллар. Баһаалыста Үтүө күн буоллун барыгытыгар. Рада приветствовать всех, кто присутствует сегодня на презентации юбилейного выпуска книги о нашей школе. Поздравляю всех с этим радостным событием, потому что книга стала самым хорошим подарком в день рождения школы. Продолжая Галину Николаевну, я хочу подчеркнуть, что учителям заслуга они стали и чем они занимаются в данное время. Ведь многие из них закончили высшие учебные заведения также с отличием и трудятся сегодня в разных сферах, не только в нашей республике, но и в других городах. Мы уверены, что материал данного раздела будет хорошим стимулом и отличной мотивацией для тех, кто собирается выпускаться из нашей школы. А такие дети у нас есть. Это те, которые несколько лет подряд занимают призовые места и становятся победителями предметных олимпиад, научно-практических конференций разных уровней, достояние школы. Так называется раздел о тех учениках, которые, благодаря которым наша школа, имя нашей школы звучит на уровне города, республики и нашей страны. Мы надеемся, что их успехи сегодня – это подготовка к тому, что они будут, станут успешными людьми в будущем. К сожалению, не все статьи и воспоминания вошли в сборник, но у нас есть предложение сразу вслед за книгой выпустить электронный вариант, в который будет включен раздел, и здесь будут собраны все воспоминания и все, весь материал, который мы собрали. Ну и в конце хочу сказать слова благодарности всем моим коллегам, администрации школы за предоставленную возможность творческой работы. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, ыалдьыттар. Бу күн олус кинигэбит таххыбытын кэтэспиппит уонна долгуйдубут, үөрдүбүт диэххэ наада. Уонна бу күҥҥэ махтаныахпытын баҕарабыт, биһигини кытта кэккэ үлэлэспит, сүбэ-ама буолбут, бары оскуола үлэһиттэригэр, уонна бу Гаин Николаевнаны кытта Маргарита Дмитриевнаны кытта кэккэ бииргэ эйэлээхтик үлэлээбиппит. Олус диэн астынным. Бастакы кинигэ оҥоруутугар кыттыспыппын эбит. Ол иһин бастакы холонуум буолар диэххэ. Уонна кинигэ баҕабыппыт курдук элбэх хаартыскалаах, видеоматериаллаах, аныгы технологиян тутуллан QR-кодирование программаннан хас биирдии киһи бэйэтигэр телефонугар бу программаны качайдан манна кыра кубиктар баалар буолар, аны хаартыскалар ыларыгар, текстар ыларыгар көстүбэт Хэп онно хайааҥҥыт телефоҥҥутунан концерт буоллун, оскуола үлэһиттэрэ эҕэрдэлэрэ, текстар улахан объемнаах, барыта итинник тугунан QR-кодированиенан киирбиттэр. Бу аныгы технологияны туһанаммыт, маннык медиа службабытыгар эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт, биһиэхэ күүс-көмө буолбуккутугар, уонна да кинигэбит бу күн күн сирин көрбүтүгэр барытыгар махтал. Мин эмиэ махтал тылы барыбыт аатыттан тириэрдиэхпин баҕарабын бэтэрээн учууталбытыгар Клара Васильевнаҕа. Тоҕо диэтэргин бу кинигэни өһүрдээх уһуннук үлэлэстибит уонна Клара Васильевнаттан нуучча тылын учуутала уонна көрүүтэ сүрдээх киэҥ-куоҥ, оскуола историятын от и до билэр. Инньэ гынан Клара Васильевнаҕа барҕа махтал. Махталбытын тириэрдэбит Николай Владимировичка, тоҕо диэтэргин кинигэтэ таһаарыаххайын, медиа студията оҥоруоххайын диэн идея все-таки киниттэн саҕаланнаҕа дии. Онон оскуолабыт сайдыыта өссө иннитин диэки бара турар. Махтал тылбытын тириэрдэбит. Биһиги материал көрдүүрбүтүгэр ыҥырыыбытын ылынан, хаартыскаларынан, материалынан хааччыйбыт биир идэлээхтэрбитигэр, коллегаларбытыгар барҕа махтал уонна махтал тылбытын тириэрдэбит. Биһиги үөрэппит оҕобутугар Алтынхан Васильевичка тоҕо дьитэргин биһиги үлэлэспит үлэбитин илиибитигэр тутар гына үйэ-саас тухары бэриллэн иһэр өйдөбүнньүк буоларыгар оҥорон таһаарбытыгар махтал. Аны билигин кинигэни көрбүт-истибит дьоҥҥо кытта санаа үллэстиитигэр киирэбит. Ол курдук дьэ биһи билигин Клара Васильевнаны холбонуо диэммит баһаалыста күүтэбит. Клара Васильевна санааҕын этиэн дуо диэн. Клара Васильевна баар. Баргын аха. Үтүө күнүнэн. 1952 сыллаах Надежда Миневна үөрэнээччититтэн 1959 сыллаах Хатас сэттэ кылаастаах оскуолатын выпускнигыттан уонна манна 35 сылы быһа үлэлээбит ветеран педагог Калачева Клара Васильевнаттан улахан эҕэрдэ. Оскуолабыт 105 сааһыгар икки кинигэ таҕыста. 2020 сылга наука уонна технология сылыгар сөп түбэһиннэрэн уонна биһиги оскуолабыт ситиһиилэрин үрдүк таһымҥа таххыбыттарын оҕолор уонна учууталлар үлэлэрэ таххыбытын туоһулуур кинигэлэр таххыбыттар наһаа үөрэн, долгуйан тураммын эһигини барыгытын коллективы директор, саҥа директор биһиги эдэр директорбыт Николай Владимирович Слепцов салайыытынан үлэлээн хамнаан бу 105 сылы саастаах сааһын оскуолабыт сааһын этэҥҥэ үрдүк таһымҥа диэххэ наада көрсөрбүтүттэн бары бииргэ биһиги ветеран учууталлар эмиэ үрдээҕин үөрэбит уонна астынабыт. Биһиги хатаспыт саха эйгэлээх. Онон биһиги оскуолабыт саха эмиэ эйгэлээх. Саха төрүт дьарыгын саха тылын, төрүт тылын, культуратын тутан олорор оскуола күҥҥэ күҥҥэ дылы бу курдук сайдан, сахалыы саҥаран уонна бары Саха сирин оскуолатыгар, национальнай оскуолаларга маҥнайгыттан даҕаны Надежда Евгеньевна Тамара Парфений Никитич Тамара Парфеньевна баар эрдэҕиттэн хайдах гынан сахалыы учебниктары таһаарарга пособиеларга суруйарга, бэйэлэрэ эрэ үлэлээбэккэ бүтүннүү коллективы үлэлэтэн, бүтүннүү Саха сиригэр сирин учууталларын үлэлэтэн, студеннары Тамара Парфеньевна бэйэтэ олох добровольно факультатив арыйан, ол хаҕана 60 сылларга университет филология отдела нуучча тыла наар нуучча тыла нуучча оскуолаларыгар эрэ хайдах үөрэтэр туһунан методиканы кэпсиир, үөрэтэр, киллэрэр эбит буоллаҕына, Тамара Парфеньевна уола бэйэтэ добровольно, без зарплаты диэххэ наада, учууталлары бэлэмнээн, билигин нуучча тыла саха сиригэр сайдан, биһиги оҕолорбут бу Хатас оскуолата аҥардас бэйэтин эрэ оскуолатыгар буолбакка, куоракка, республикаҕа, аны билигин Россия таһымыгар ити курдук кэпсээн-ипсээн, бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн туругура сылдьалларыттан биһиги эмиэ наһаа үөрэбит. Бу быйылгы сылга 2020 сылга икки кинигэ таҕыста. Оскуола 105 ой 105 сааһыгар. Ол буоллаҕына, биллэн турар, ити медиа-студия саҥа үлэлээбитэ наһаа үчүгэй. Билигин ханнык баҕарар боппуруоска хаһан баҕарар биһиги оҕолорбут үлэлээбит үлэлэрэ, учууталлар үлэлэрэ атын даҕаны үлэлэр барыта инди курдук бэчээттэнэн, тарҕанан нэһилиэнньэҕэ, оҕолорго, төрөппүттэргэ уонна уопсастыба уопсайынан оскуолалар бары бииргэ үлэлиирбитигэр, бары бииргэ федеральный федеральный программаны толорбут улахан төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбин. Биһиги оскуолабыт самый атын оскуолаттан атына диэн ити эппитим курдук сахалыы эйгэлээх, сахалыы тыллаах, ону таһынан өссө бары саҥа арыйыылара, саҥа оҥоһуктара, уопуттара барыта наукаҕа тирэҕирэр, оҥоһуллар. Ол ону бэлиэтиэххэ наада. Холобура, икки кинигэ таҕыста бу 2000. 20 сылга уонна 21 бу сэтинньи ыйыгар ити кинигэлэр бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр. Манныгы кинигэ төрдүс межрегиональный научно-практическай конференция Самсоновскай ааҕыылара Россия таһымыгар оҥоһуллубута оҕолор учууталлар уонна уопсайынан российскай оскуолалар национальнай боппуруоска национальнай оскуола сайдыыларын туһунан хайдах кинилэр туохтарын таһымнарын көрдөрөр үлэлэрин көрдөрөр. Ол аата буоллаҕына биһиги Самсоновтарбыт диэххэ Парфений Никитич Надежда Евменьевна Тамара Парфеньевна ол иннинэ өссө Аллааска эмиэ учебник таһаарбытым Хатаска үлэлиирдэ букваар сахалыы. Онтон университет преподавателлэрэ биһиэни кытта үлэлэһэн чугаспыт быһыытынан уонна уопсайынан биһиэхэ үрдээҕин көмөлөстүлэр. Холобура, эбии үөрэхтээһин туһунан Михайлов Виктор Данилович Амманнай кинигэ таһаарарбытыгар музей лаборатория как дополнительно образовательная ол аата эбии үөрэхтээһиҥҥэ хайдах салайан ханнык концепция программа оҥорору барытын салайан төрүттээбит киһи буолар. Ол курдук эмиэ научнай хабааннаах чинчийии этэ. Ол онтуоба салҕанарыттан мин холобур үрдээн үөрэбин уонна өссө бу манныгы кинигэ биир дьиктитэ диэн уратыта диэн биһиги оҕолорбут уонна учууталлар 63 үлэлэрин 63 бырыһыана дьиҥнээх олохторугар бэйэлэрэ тутан-хабан, бэйэлэрин олохторуттан билбит-көрбүт, чинчийбит үлэлэрэ бэлиэтээбиттэрэ. Холобура, институт учууталлар квалификацияларын улаатыннарар оскуола. Уонна буоллаҕына 31 бырыһыана буоллаҕа үлэлэр барыта теориялаах анализ, теоретический анализтаах. Биэс эрэ бырыһыана эмпирический, ол аата буоллаҕына опроска тирэҕирэн оҥоһуллубут үлэлэр диэн. Ол аата 2006 сыллаахха хаҕаламмыт Самсоновскай ааҕыылар оскуолаттан российскай таһымҥа таххыардылы барыта сөпкө оҥоһуллубут диэн бигэргэтиллэр диэн бу манныгы кинигэлэри мин этиэх кинигэ туһунан этиэхпин баҕарабын. Оттон иккис кинигэ бүгүн презентациялыыр, билиһиннэрэр, үөрэр-көтөр кинигэбит өссө ситэрэн биэрэр. Бу ханнык билиҥҥи бириэмэҕэ ханнык усулуобуйа тэрийдэхпитинэ, тэрийдэхпитинэ, ханнык саҥаны киллэрэн креативнай экономикаҕа оҕолору сыһыаран, аан маҥнай итини улаханнык өссө биһи бэйэбит да билбэт эрдэхпитинэ билигин оҕолорбут бэйэлэрэ илиилэринэн бэйэлэрэ толкуйдаан ити агрокубка хайдах үлэлииллэрин бу иккис кинигэ сүрдээҕин үчүгэйдик ырытан таһаарбыттан наһаа үчүгэй, барыбытыгар наадалаах. Ол аата буоллаҕына бэйэлэрэ оҥорон бараннар холобура биһи тушенканан сайдыбыт наһаа үчүгэй чэйдэр чэйгитин истибит эмиэ үчүгэй ону барытын атыылаан аны туран эмтэнэр эмтээх оттору дьиэҕэ иитиллэр кыыллары ити барытын оҕолор бэйэлэрэ көрөн-истэн төрөппүттэрин кытта бииргэ уонна уопсастыбаҕа уопсайынан наадалаах, туһалаах буолуо диэн үлэлээбит үлэлэрэ бу кинигэҕэ ырытыллыбыта уонна көрдөрүллүбүтэ наһаа үчүгэй. Онон түмүкпэр этиэхпин баҕарабын бу оскуола Хатас оскуолата 105 сааһыгар ситимнээх үлэни ыытар диэн сүрдээҕин үөрэбин уонна бу ситимнээх үлэ биллэн турар таһаарыылаах буолуоҕа. Аһаа. Оҕолор ол хас биирдии оҕо барыта науканан даҕаны наар үлэлээбэтэҕин, хайдыбатаҕын иһин киһи быһыытынан хайдах буолуохтаан, хайдах буолбутун кытта бу кинигэҕэ холобура оскуолабыт 105 сааһыгар урукку медалистар ким буолбуттарын, туох үлэһит буолбуттарын, ол аата улахан таһымҥа тоҕо кинилэр хайдах үлэлээн-хамсаан тахсыбыттарын барытын көрдөрөр кинигэ диэн эмиэ сүрдээҕин астына аахтым. Уопсайынан түмүкпэр этиэм этэ ханнык баҕарар сайдыы, оскуола сайдыыта биллэн турар биһиги оскуолабыт курдук наукаҕа тирэҕирдэҕинэ, билимҥэ тирэҕирдэҕинэ, билим билиитигэр Оҕолору хаама биһиги надо оҕолор буолла, оҕолор үлэлиибит, оҕолору кытта үлэлиибит, онон оҕолор ситиһиилэрэ барыта Именно учуутал өйүттэн, уопсастыба сыһыаныттан уонна билиҥҥи бириэмэҕэ сахалыы эйгэ биһиэхэ бухатастарга особенно аһа тутуллан турарыттан биһи сүрдээҕин холобура сүрдээҕин бэйэм үөрэбин. Уонна Дьокуускай куорат оскуолаларыттан саамай биһиги уратыбыт диэн ол саха тылбытын, саха эйгэбитин тутан олорон сахалыы тыыннаах бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан саҥарар. Аны нуучча кылаастара эмиэ бааллар, ол эмиэ үчүгэй. Нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны саҥарар, омуктуу билигин саҥарар оҕолору иитэн таһааран олоххо ыытаргытыгар улахан эһиэхэ учууталларга, педагогическай коллективка, уопсастыбаҕа махтал. Арасыйаны махтал. Дьэ өссө билигин манна биһиэхэ ыалдьыттыы олорор, өр сылларга оскуолабыт директорынан үлэлээбит, билигин сынньалаҥҥа олорор Руслан Киндиевичтэн тылластыам. Эҕэрдэ тылын, кинигэ туһунан санааларын кылгастык. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ, өр сылларга бииргэ үлэлээбит учууталлар, оскуолам салалтата уонна оттон бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор, үөрэнэ сылдьар үөрэнээччилэр. Бүгүн бу биһи Хатаска үөрүүлээх күн. Ол курдук биһиги оскуолабыт 105 сыллаах төрүттэммитэ 105 сыл ылыы аналлаах кинигэ тахсыбыт күнүн күнэ үүннэ. Бу кинигэни билистим. Бу кинигэ бу биһиги оскуолабыт республика уонна Дьокуускай куорат биир кырдьаҕас, биир бастыҥ үлэлээх оскуолата үөскээһини историята манна үллээбит учууталлар учууталлар уонна техническэй үлэһиттэр, педагогтар ахтыылара, оҕолор ситиһиилэрэ уонна бу манна биһиги оскуолабыт методическай холбоһуктарын ситиһиилэрэ суруллубут. Биллэн туран, олох инники баран иһэр. Билигин сүрдээх түргэнник, тэтимнээхтик барар. Инньэ гынан биһиги оскуолабыт холобура бу кэнники 5 сылга кэккэ саҥа инновационнай хаамыылары оҥорон бу ордук чуолаан бу агропрофилированнай хайысхаҕа күүскэ үлэлээн бу сүрдээх тэтимнээхтик, ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Манан даҕатан этиэхпин баҕарабын бу барыгытын бу оҕолорбут, үөрэнээччилэрбит ситиһиилэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Биллэн турар, манна бу оскуола салалта үлэтэ, салалтатын үлэтэ көстөр. Ол курдук, холобура, бу агрокуб диэн бу ураты биир лаборатория тэриллэн үлэ олус күүскэ тэтимнээхтик бара турар. Уонна биллэн туран бу оҕолорбут итиһиилэрин мин даҕатан бу республика, куорат уонна бу тыа оскуолаларын иһинээҕи күрэхтэргэ, олимпиадаларга ситиһиилэрэ ону көрдөрөллөр. Уопсайынан биһи оскуолабытыгар бу Парфений Никитич Надежда Евгеньевна Самсоновтар ааттан сүгүр, онон бу науканы кытта ыкса үлэ былыргаттан бара турар. Арааһынай эксперименнэргэ кыттан, ыытан куорат, республика лаборатория буолан. үлэ таһымнаахтык билигин эмиэ бара турар. Бу сүрдээх үчүгэй тэтимгитин тутуһун диибин уонна таһалгы оскуола хайдыахта хайдан иһиэҕэ, хайдар даҕаны. Уонна оттон бу биир тугум баҕа санаам диэнтэн бу сүрдээх элбэх эдэр учууталлар кэлэн үлэлээн-хамсаан эрэллэр. Ол эмиэ үчүгэй үчүгэй. Онон кадрдарга оскуолабыт толору хааччыллан үлэлии-хамсыы олорор. Уонна оттон бу сүрдээх элбэх хайысхалар, элбэх идеялар бааллар. Онтукаларгытын олоххо киллэрэн иһин диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, итиһиини. Уонна оттон биир маннык бу холобура электроннай вариант баар буолуо диэтигит. Бу кинигэ кэнниттэн онно миэхэ биир маннык санаабын этиэх баҕарабын. Бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор биэс сылга биэс кэнники сылга оскуоланы бүтэрбит оҕолор испииһэктэрэ кылаас салайааччылара ааттара барыта ааттанар ааттанан киирэр киирэрэ буоллар диэн баҕа санаам этэбин. Оччо хайдары толору буолуо этэ дии саныыбын. Халкы халкы баран иһиэ этэ буоллаа дии. Онон бу кинигэ сүрэхтэммитинэн барыгытын итиитик синник эҕэрдэлиибин. Айымньылаах үлэни баҕарабын. Руслан Кентьевич, спасибо за поздравления и пожелания. Так, слово предоставляется главе администрации Наслега Хатасы Пермякову Евгению Петровичу. Үтүө күнүнэн Убастабыллаах Николай Владимирович, убастабыллаах оскуола коллектива, ытыктыыр убастыыр ветераннарбыт, оскуола үөрэнээччилэрэ, хатас олохтоохторо эһигини барыгытын бу оскуолабыт төрөөбүт, улааппыт, үөрэммит оскуолабыт 105 сылын бэлиэтиир кинигэ сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин олохтоох дьаһалтаатыттан, бэйэм ааппыттан. Мин бэйэм бу оскуоланы бүтэрбиппинэн киэн туттабын. Уонна киэн туттабын бу биһигитин үөрэппит учуутал биһигитин бу үөрэппит ветеран учууталларга махталбытын тиэрдэбит. Бу кинилэр суруйан таһаарбыт бу ахтыылара бу кинигэҕэ бэлиэтэнэн. Оттон бу бэйэтэ кинигэ диэн бу үүнэн эрэр көлүөнэҕэ туох бу оскуола олоҕуттан сырдатыы диэн буолар. Онон бу кинигэ тахсыбытынан эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин бу хатаспыт бэҕэт бары билэҕит, көрө сылдьаҕыт хатаспыт улаата турар. Билигин оскуолабытыгар саҥа пристрой тутуллаары турар. Бу инники сылларга өссө улахан оскуола тутуллуохтаах. Онон бу сайдыы суолун тутуһан, сайдыы суолунан салайтаран, биэс оскуолабыт өссө күүскэ үлэлээн, хамсаан, бу үөрэх кыһатыгар Дьокуускай куоракка, республикаҕа бастыҥ оскуола буолан истин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал. Дьэ, билигин аны маннык үөрүүлээх күҥҥэ юбилейнай торду көрсүөҕүҥ. Хайдах маннык бырааһынньык кинигэ презентацията кинигэ курдук торда суох буолуоҕай? Дьэ, кэлин уонна бу манна Николай Владимирович, Маргарита Дмитриевна, Маргарита Дмитриевна экраны көрдөрүҥ. Билигин быһах биэриэхпит иннинэ. Бастаан билигин тохтоон эрэр торжественнай билигин Николай Владимирович Баһаҕылаҕын Галина Николаевна билигин манна салют ытыахтара онон раз два три диэтэхпитинэ диэн юбилейнай кинигэбит торда быһыллар раз два три Уруй! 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 Дьэ, бүгүн биһиги биһиэхэ кинигэлэр тахса турдуннар диэн. Алгыспытын тириэрдэбит. Дорогие учителя, сегодня мы презентовали юбилейную книгу, посвященную 105-летию Хатасской средней школы. Надеемся, что книга найдет своих читателей и прослужит примером для подрастающего поколения. Күндү оскуолабыт учуталлара, үлэһиттэрэ, бэтэрээн учуталлар, түбүктээх үлэҕит үтүө түмүктээх буолуохтун, уостубат оҥоһуулаах үөрэтэр оҕолоргут уруйунан үрдүк үктэллэнниннэр, айар-тутар үлэҕит абылаҥын айхалынан алгыстаах олохтонун, кэнчээри ыччаппыт кэрэмэһинэн кэскиллээх киэҥ суолланын, аттыгытыгар сылдьар доҕотторгут доҕуһуолунан дьоллоох буолун диэн баҕа санаабытын бука барыгытыгар тиэрдэбит. Учуталларга махтал, учуталга таптал хаһан даҕаны сөҕүрүйбэтин. Уонна дьэ көрсүөххэ дылы диибит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Киирбиккитигэр махтал. Көрсүөххэ дылы.